Halo, selamat datang. Perkenalkan, saya apoteker Agnes. Kita akan belajar obat dari ahlinya. Hari ini kita mau belajar tentang batuk. Sebenarnya batuk itu apa sih? Batuk itu adalah respon tubuh yang alami ketika ada benda asing yang ada di dalam tenggorokan kita. Benda asing itu bisa berupa debu, bisa juga ada asap, lalu bisa juga ada lendir, ada bakteri, ataupun virus. Seperti yang kita ketahui, batuk itu ada dua jenis. Ada batuk kering dan batuk berdahak. Batuk kering itu ketika tidak ada dahak yang keluar dan juga disertai dengan ada rasa gatal di tenggorokan. Sementara kalau batuk dahak itu ada lendir entah berwarna kuning atau berwarna putih keluar dari tenggorokan. Penyebabnya juga berbeda. Kalau batuk kering umumnya terjadi karena alergi atau ada iritasi pada tenggorokan. Sedangkan kalau batuk berdahak biasanya ada radang, ada infeksi entah oleh bakteri atau virus. Makanya terjadi produksi dahak sehingga kita bisa mengeluarkan dahak. Lalu bagaimana mengatasinya? Untuk batuk kering sendiri itu bisa diatasi dengan golongan obat antitusif. Golongan obat antitusif ini adalah golongan obat yang bekerja menekan refleks batuk di otak. Jadi dia bisa menurunkan frekuensi batuk. Yang termasuk dalam golongan antitusif yaitu seperti obat dextromethorphan. Bisa kita temukan dan bisa kita beli di apotik terdekat. Biasanya dia dikombinasikan dengan obat anti alergi, misalnya difenhidramin ataupun klorfeniramin. Sedangkan untuk batuk berdahak, kita memerlukan agen yang bernama ekspektoran dan mukolitik. Kedua agen tersebut membantu mengencerkan dahak dan juga mempermudah pengeluaran dahak dari tenggorokan. Nah, contoh obat yang masuk dalam golongan ekspektoran maupun mukolitik yaitu seperti bromheksin, ambroxol, lalu ada GG, kemudian ada juga acetylcysteine yang bisa kita dapatkan di apotik terdekat. Ini adalah beberapa contoh obat yang bisa kita temukan di apotik untuk batuk kering. Ada Wood's berwarna merah, ada Siladex merah, lalu untuk sediaan tabletnya ada Grantusif, ada Conidin, lalu ada beberapa contoh lain seperti Mextril. Nah, obat-obat ini mengandung dextromethorphan sebagai agen antitusif dan juga ada difenhidramin ataupun klorfeniramin untuk mengurangi reaksi alergi. Untuk batuk berdahak, ini ada beberapa contoh obat yang bisa kalian temukan di apotek seperti Wood's berwarna biru, lalu ada Bisolvan Extra, kemudian ada Siladex, itu yang sediaan sirup. Lalu untuk sediaan tabletnya sendiri kalian bisa membeli obat-obat generik seperti Ambroxol, lalu kemudian acetylcysteine. Obat-obat ini mengandung bromheksin ataupun Ambroxol ataupun GG untuk membantu mengeluarkan dahak dari tenggorokan. Selain sediaan-sediaan obat tadi, ada